trabajo conjunto entre el sector privado y el sector público, con la idea de potenciar las visitas a las fábricas de cerveza que tenemos en la zona, en la región, que son de muy buena calidad y que el producto, digamos, es reconocido dentro de la ciudad, y necesitamos un poco que el resto de la población los conozca. El proceso va a ser en dos etapas: una etapa con visita guiada a las fábricas, que en este caso es con un máximo de 20 personas por requerimientos de salubridad de las distintas fábricas, y con eventos y shows en vivo en los 9 bares habilitados para tal efecto. Esto es con el sello que se llama Confluencia de Sabores, a través de la submarca que estamos utilizando, que es Confluencia de Cervezas. Pueden ingresar a la página web Confluencia de Cervezas para reservar su lugar. Van a poder ver cuáles son los lugares, cuáles son los eventos, en qué horarios se pueden inscribir. Que es el inicio de un festival que vamos a construir más grande, un festival de cervezas locales, intentando, por un lado, darle un valor mucho más fuerte no solo a la cerveza, sino que a la ciudad como atractivo turístico. Como decía Diego, el evento tiene este año, es como para adentro, no es hacia afuera como un festival de los que estamos acostumbrados. El festival es hacia adentro de las fábricas, hacia adentro de los bares, y tiene esas dos partes, ¿no? Una durante el fin de semana para conocer las visitas, conocer las fábricas desde adentro, es decir, recorrerlas, poder preguntar, y la otra parte que hace más a los bares, en donde vamos a tener happy hour extendido, shows y demás, a través de la compra de un ticket que se vende a través de nuestra página o en los bares, en el caso de puntualmente del evento bar. Bueno, todas las cervezas son locales. La idea del festival es realzar la región, por lo cual las fábricas que no tienen bar directo, como tal vez Antares u otras de las fábricas, tienen en su plan tener dos cervezas de la región sumadas a su carta durante ese fin de semana, con el objetivo de darle valor a las cervezas locales.